Sos focos sun zai un'emergèntzia in Sardigna, in custas dies in unos cantos tretos sos focos ch'an ispèrdiu ètaros de vegetatzione e si galu est primidiu a ischire comente at a èssere su tempus cust'istiu sa Regione Sardigna est cumintzende a s'ammaniare pro sa campagna contra sos focos. Martis colau sa Giunta regionale at deliberadu s'aviu de proceduras seletivas pro sas diretziones de servìtziu a oje bòdias in su Corpus forestale e de trantzire unos cantos ingàrrigos atuales. Sa presidente at peri dadu a ischire chi an a fàghere unu bandu pro un'elicòtero nou. Est istada una chida de traballu pro sa Giunta de Alessandra Todde. An desinnadu sa cummissària istraordinària de su Comune de Casteddu, Luisanna Marras, ex vicesìndica chin Massimo Zedda, cosa chi at fatu nechidare a Alessandra Zedda chi est currende contra a Massimo in sas eletziones comunales de làmpadas. In Cussizu imbetzes sun a cuntierra sos Solinas aristanesos, Antonio Solinas de su PD e Alessandro de su Movimentu Cinque Stelle pro sa presidèntzia de sa Commissione Bilànciu. In s'ìnteri, s'ùnicu rapresentante de sos socialistas in Cussizu, Lorenzo Cozzolino, at cambiadu partiu pro andare a Orizzonte Comune chin s'ambìssia de sa presidèntzia de sa Commissione Sanidade. S'assessore Gianfranco Satta imbetzes est andadu a bisitare sas chentubintibator cantinas sardas presentes in su Vinitaly de Verona, chi ant picadu prèmios e reconnoschimentos pro sa calidade de sas produtziones, ma s'est peri cunfrontadu chin sa dirigèntzia de sos assòtzios de su mundu rurale pro ascurtare sos problemas de su cumpartu. Ant detzisu de mòghere dae unu locu simbòlicu che a Terra Mala, in territòriu de Cuartu Sant'Aleni, puntu de atracu de su Tyrrhenian Link, sos comitados sardos contra s'ispeculatzione energètica, adobiados oje pro manifestare un'àtera borta contra sa bardana de sas murtilnatzionales. Non semus contràrios a sa transitzione, nana sos manifestantes, arribbados dae totu sa Sardigna, ma cherimus chi siat sustenìbile, zusta e democràtica. Sos comitados faghen un'apellu a sa presidente de sa Regione Todde, istituire una moratòria supra s'energia pro firmare cada forma de ispeculatzione. Su sòtziu folk istòricu Santu Predu de Nùgoro custu manzanu in s'auditorium de s'Isre in Nùgoro at organizadu unu mamentu de cunfrontu pro meledare supra su significadu de fagher folclore oje e supra sa netzessidade pro su mundu de sos sòtzios folclorìsticos de si picare sa responsabilidade trasmitinde sas interpretatziones prus rechentes de su ballu e de sa bestimenta. Oje semus propriu inoghe pro fagher cumprendere a sa zente, chentza ponnere castas de bonos o de malos, est propriu s'idea de fagher cumprendere, ragionare totu paris, custa, in italianu li namus consapevolezza, custu chircare de cumprendere su chi est in effetti su ballu e sa bestimenta, chircare de cumprendere chi Sos grupos chi sun naschidos in sos annos in sos annos setanta, otanta, sun grupos chi naschian chin una namus una passione de fagher prus che ateru ispettaculu no, a sa zente, supra unu palcu, infati totu sas coreografias chi naschin in cussos annos sun fatas pro fagher bider carchi cosa a chie pompiabat. Oje semus cumprendende e semus chircande de de fagher cumprendere a sos zòvanos chi in palas imbetzes b'at pròpiu unu est una un'aspetu de sa cultura nostra, de su de s'istòria nostra chi est fondamentale, chi non non si podet fagher a mancu de riproporre chin una chin una consapevolezza prus prus importante. Su ballu comente mamentu comunitàriu cando in sas pratas de cada bidda de Sardigna sa zente acudit e mancari non si connoscat a pare si picat a manu tenta e si ponet in chircu a ballare, una traditzione antica chi si perdet in su tempus. E difatis pròpiu unu de sos relatores de oje, Marcello Marras, negòssiat pròpiu de custu, de su ballu comente comunitàriu inoghe in Sardigna e fit contande pròpiu issu chi già dae totu sos sos pìscamos chi bi sun istados chi in sos decretos chi an istabiliu privaban de ballare de fagher su ballu totu paris quindi s'aspetu namus chi at prus caraterizadu totu s'istoria de su ballu popolare inoghe in Sardigna est su ballu totu paris su ballo della comunità. Acabados sos interventos ant proietadu su docufilm Astringhie in Santu Predu an pesadu unu ballu de Vittoria Soddu chi contat sos chimbant'annos de su grupu folk Santu Predu. Unu purgatòriu de papiru istremenadu. Sunt sas paràgulas de su giornalista Massimo Franco pro definire s'Archìviu Vaticanu segretu, otantases chilòmetros lineares in sa brente 'e Roma, a prova de bombardamentu chi collin milliones de documentos dae su milleseschentos e ùndighi, s'annu chi l'an istituiu. Purgatòriu ca in intro b'est su bene e b'est su male, a mesu tretu intre paradisu e iferru, oje documentatzione istòrica de valore chi non si podet istimare. Est a incuru, dae bintichimb'annos, de Mussennor Sergio Pagano, prefetu de s'Archìviu Istòricu Vaticanu, e est chin issu chi s'editorialista de su Corriere della Sera negòssiat in secretum s'ùrtimu libru suo imprentadu dae Solferino, Bìndighi capìtulos chi faeddan de unos cantos fatos de importu mannu, dae su protzessu a Galileo Galilei a sas bardanas de Napoleone in Vaticanu, fintzas a sos raportos chin sa Crèsia de sos Istados Unidos a pustis de sa gherra. Unu diàlogu chi s'est ripìtiu fintzas in su palcu de su Teatru Santu Zoseppe de Nùgoro in s'ìnteri de un'addòbiu moderadu dae su pìscamu de Nùgoro, Mussennor Antonello Mura, in s'àmbitu de sa pastorale sociale de su traballu e de su turismu.